Habe die Ehre un schönes Wiedersatz zu Timberborn. Wie ma sieht, i bin no drin. Un mir haben jetzt halt, glaab, Dürre no, ne? Ja, genau. Dürre, Dürre. I muss jetzt erst mal wieder einakommen. So, i bin jetzt halt grad kurz bevor ihr das seht. Wahrscheinlich ganz kurz bevor ihr das seht, bin i das am Uploaden un Machen. Weil bei mir is jetzt grad mal 4:30 so was. Dass ihr mal wisst, wie fresh das is grad. I muss bloß kurz überlegen. Irgendwas wollt ma letztes Mal machen. I weiß nimmer was. Mir haben letztens das mit dem Essen un so abgecheckt, ne? Un das mit dem Essen abgecheckt. I wollt da, glaab i, irgendwie so umbauen. Da haben ma 90. Da haben ma 46. Genau. Wie war das da? Holz, Planken, ne? Planken können ma, glaab i, grad gar net machen. Wenn i das jetzt noch richtig weiß. Ah, die haben da kein Wasser unten. Müssen ma jetzt mal aufhatschen, gell? Ah, die füllen da jetzt grad auf, deswegen wahrscheinlich. Okay. Wie wiegt sich das auch da noch? Ja, die haben auch gar kein Wasser mehr zum Pumpen, i seh's grad. Aber die haben wieder einen 300er Wasserspeicher. Dem her passt das schon. Gell? Ja. Ja, ja, das passt schon. Okay, Essen schaut gut aus, gell? Da haben ma 200, da haben ma einfach 800 herum. Sagen ma so, Essen haben ma genug. Momentan. Da ma sagen, mit dem eventuell da runden. Essensanbau. Das weckert. Un dann tun ma mal halt Ressourcen, wow. Wo war das? Ressourcenabbau, gell? Genau. Perfekt. Problem is bloß, dass das außerhalb von der Ding is, gell? Scheiße. Das is außerhalb von dem. Das is doof. Dann müsst i die ja da abbauen erstmal. Dass i da umkomm. Speedo, Speedo Gonzales. Erstmal die Nacht ein bissel umbringen. Arbeitslosen haben ma in dem ganzen Ding anscheinend. Das müsst ma aber distriktmäßig hinkommen, oder? Was? Da kommen ma net hin. Müssen ma da noch einen Weg bauen. Oh, da kommen ma net hin vom Wegding her. Von der maximalen Weglänge kommen ma da net hin. Das is blöd. Das is Maximum am Weg. Das is halt auch doof gesetzt eigentlich. Das hätt ma irgendwo da hersetzen müssen oder so, oder da. I find's ein bissel doof, dass ma das net noch mehr Ding da kann. Aber das soll uns net aufhalten. Da fallt ma grad eine Sach auf. Haben ma net so Höhenpumpe irgendwo? Mechanische Wasserpumpe. Wasserpumpe. Grundwasser hoch und füttere es dann. Wildwasser-App. Das kann ma freischalten, dass ich ma anschauen kann, wie das ausschaut. Also wenn ich das da herstell, geht es dann dementsprechend obi, wenn ich jetzt das, sagen wir mal, da herstellen dät. Oder da. Ich glaub, das tät sich dann auf den Ding hiebauen, gell? Okay. Und da dät ich wahrscheinlich mal sagen, mir bauen uns da e kleine Ableitung dann her. Fürs Wasser. Solang mir da net das Wasser ableiten können direkt, dät ich das gern. Und da dät ich aber auch sagen, machen mir jetzt mal Deich. Da bis da. Das wollt ich net. Okay. Erstmal des, Leidels. So am Wichtigen. Schon fangen so Zeug zu rum. Ach, mit de Planken? Na, gell. Na, na. Wie viel is da noch drin? 100. 5 Tage haben wir noch. Ei, ei, ei. Aber wir können dann da, wenn wir mal wieder Wasser haben, können wir da Wasser einpumpen. Das ist schon mal sehr gut dann. Haben wir doch gar keine Baustelle offen da, wo das braucht. Fällt mir auch grad ein, wir haben da gar keinen Zahnschärfer da, gell? Baustelle. Oh, das ist natürlich nicht so nice. Haben wir auch nimmer allzu viel drin, gell? Haben wir nicht. Na, da haben wir keine so Schleuse eingebaut, gell? Ja. Und das hab ich letztes Mal gar nimmer gedacht, dass wir eventuell da mehr Wasser brauchen. Mir jetzt Wasser nehmen. Da kann ich's nicht herbauen, weil da der Weg ist. Da kann ich's auch nicht herbauen. Da kann man's herbauen. Aber da kann ich nicht herbauen wegen dem Zeug. Das ist ja saudumm. Das ist ja saudumm. Wie macht man das jetzt? Wir müssen uns was da herbauen. Ressourcen. So irgendwie was, gell? Genau. Bam. Das macht mir jetzt mal die höchste Prio überhaupt. Das ist nix so gut. Des hab ich üwwerhaupt net denkt. Dass mir do eventuell mehr Wasser brauchen. Wart emol. So, jetzt bauen mer do nochmol schnell en Weg her. Und dann bauen mer do noch en Wassertank eina, en kloan. Dass des schee miteinanner verbunden is. Gut. Sollt mer des aa widder in den Griff kriegen mit dem Wasser. Momentan is zwar noch net so krass, awwer es wird. Es wird, es wird. Gut. Scheiße, des kann ich net abreißen, weil ich net hiekomm. Do war jo was. Ich komm jo net hie. Ich komm jo do net hie. Ah. Oh. Des nervt mich jetzt schun widder. Muss die Reih do weg do. Sehr belastend is des. Kann ich do eigentlich en Weg abreißen damit? Nö. Ja. Hä? Oh, ich bin so e Depp, weil der kann des doch. Kann des doch so weg. Ich bin so doof manchmal. Gehn mer jetzt hie? Ja. Jawohl, endlich. So, Teich, komm her. Stimmt, muss mer umbenennen. Oder an die. Ah, ja. Distrikt 2. Okay, also dann kommt do nochmol e Teich. Dann des do. Oh, des kann erscht noch weg. Und okay, do kenne mer hie, do kenne mer hie, do kenne mer hie. Und do braucht mer dann aa. Aber des kenne mer erscht mol, wenn mer Ding haben. Oh, der is voll. Hab ich do net e groß? Do hab ich koi groß gebaut. Okay. Okay, okay, okay. Gut, kenne mer des bauen. Des do kriegt nur her, die Prio. Dass ich einfach Zeig krieg. Do hab ich koin Schlepperposten herum, gell? Fallt mer grad auf. Ja, ich hab aa koin Schlepperposten baut. Wo is dann des? Glei nochmol. Do. Hier is noch einer. Oh, do braucht mer Planken. Immer, glaub ich, koi Planken. Oh, do kann mer schun, haben mer do Planken? Ja, hammer. Also, ja dann. Ja dann, ich denk, mir hammer des grad net do, aber wenn mer's haben, dann easy cheesy. Easy cheesy lemon squeezy. Schaut's dann mit dem Wasser aus? 14, 24, also fast nix eigentlich. Oh. Hammer doch kein Wasser mehr. Oh shit. Es sind noch 3 Tag. Ich mein, 300 klangen leicht, Alter. Des is natürlich jetzt gar net gut so. Kann ich do a Wasser mache? Mindestens 30. Muss mer natürlich die annern aa was bringe vom Wasser. Des is richtig schlecht. Des eine is voll. Okay. Gut, gut. Ich hoff, dass es jetzt hiehaut. Ach du Kacke. Starb an Altersschwäche, okay. Hä? Gibt schon 2 Tage müssen durchhalten. Ich versuch eh die ganze Zeit Wasser zu bringen. Ui, das Wasser is ja richtig niedrig jetzt. Schau des mal an. Hat do noch richtig viel im Gegensatz zu den anderen Seiten. Also mir geht's halt hauptsächlich drum, dass mer do noch ein Wasserreservoir hätten. Dass mer sagt, so, ah ja, da kann mer einfach bis zum, der Kanten jetzt erstmal auffüllen. Oh ja, da schau her. Schaut sogar richtig gut aus, so. Alter, mir sterben jetzt wahrscheinlich gleich leider wegen Wasser. Ein Tag noch. Müsst schneller pumpen. Schneller. Selbst die bei uns die Schnittsche, oder was? Los mit euch. Jetzt is Wasser aus. Jetzt is Wasser aus. Das glaubst du net. Das Wasser da ausgeht. Ich muss da echt so ein Ding herbauen. Es ändert halt einfach nichts. Ich muss da so eine Schranken herbauen. So eine. Hammer jetzt auch fast kein Wasser mehr haben. Aber da is halt dann so viel wichtiger. Wenn ma do kans mehr haben, dann haben ma gar ka Wasser mehr. Is einfach so. Ja, das is halt schon. Okay, jetzt kimm. Wasser, kimm. Brauch die jetzt. Wirklich. So richtig dringend brauch ich die jetzt. Erstmal do auffüllen. 1,5 is, glaab ich, die Höhe, die wo ma do haben, ne? Jo. Ja. Das erstmal do auffüllen, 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 auffüllen. Tja, das dauert halt ewig, gell? Ma kann natürlich aa schauen, dass ma irgendwie do en Distrikt hinter baut. Dass ma sagt, so, jo, mir kennen do zumachen. Weil so a See hat halt dann schon a Riesenmasse an Wasser. Aber ich weiß net so recht. Müssen ma jetzt unbedingt schauen, dass die do alle Wasser kriegen. Und dann schauen ma do jetzt wegen dem. So. Damit is jetzt schon zu viel einfach. Kommt so viel daher. Wenn do jetzt uffigeh dät, glaab ich, dann. Muss ma schauen, dass es do net übergeht. Das macht halt einfach 150 PS, obwohl das eigentlich bloß 90 macht oder so. So, jetzt haben ma soweit, jetzt muss ich do wieder runnergehen. Das überschwemmt ma sonst irgendwas. Okay, okay, okay. Ich möcht auf alle Fälle do hinten mehr die gern zubauen mal. Irgendwann mal. Weil dann kennen ma den ganzen See do mal a bissel benutzen für ebbs. Das war jetzt schon mega gut. Was ich do doof find, dass mir ka so, do haben ma mechanisch, die wo ma wahrscheinlich anschließen kann an das andere. Aber ich brauch halt 700. Und das is halt schon viel für uns. So. Ja, jetzt haben ma auf einmal kaa Leit mehr, oder was? Oh mei. Eins. Vier. Perfekt. Und nämlich do Schlepperposten. Leit, die wo das machen kennen. Die müssen nur zum Trinken gehen, oder? Jetzt schon hart, wenn ma fast kaa Wasser mehr haben. Jetzt is jemand verdurstet, do schau her. Stimmt, die wollt i umbauen, gell? Dass der da is un nimmer da. Das wollt i mal. Stimmt, stimmt, stimmt. Soll so 1000 Essen. Der seit nochmal 1000 Essen, Alter. Krass. Krass, krass, krass. Macht mer 2 Stunden länger das Arbeiten. Macht wahrscheinlich nit so viel aus, aber man kann ja nie wissen. Durst, Hunger, Schlafbedürfnis, Schutz. Was hat Schutz? Versteh ich nit. Durst jetzt noch jemand? Ja, zwei Leit dursten grad. Jetzt hammer aber wieder genug da. Perfekt. Das Wasser tun mer jetzt wieder raus. Ja, da hammer auf alle Fälle das Pumpending mehr wieder unbedingt einbauen. Ich muss ganz kurz noch was schauen. Braucht mer bei der Pumpen, muss da jemand arbeiten drin? Ich glaub schon, gell, ja. Muss jemand arbeiten drin. Und die Sonn brennt schon so ewig, ey. Was, die haben schon wieder gescheiten Ding da beinand. Da hab ich wieder einen, der wo nicht weiß, was er arbeiten soll, oder was. Södele. Ich möcht doch bloß den scheiß Damm da bauen. So schwierig. Oder haben wir fast kein Holz herum? Doch, haben wir. Haben wir relativ viel sogar. Nee. Ah, stimmt, da is ja der Dingposten. Genau, genau. Dieses Schutzding versteh ich nicht so ganz. Was damit auf sich hat. Aber vielleicht mal gar nicht so schlecht, wenn man das mal jemand in die Kommentare schreiben kann, was damit auf sich hat. Da muss ich nicht immer alles schauen. Ja, durch das, dass ich jetzt erst die Folge aufnehme, kommt's natürlich ein bissel später, weil ich hab's jetzt erst nach der Arbeit aufgenommen. Bin zwar in daheim gegangen, aber so ist es halt, wenn man das so freizeittechnisch betreibt, dann passiert das halt. Gut. Da kann ich normal den einen schon hinstellen. Und dann sollt ich aber auch normal die Pumpen herstellen können. Ach, das ist der Eingang. Aber hä? Von wo leitet das das dann ab? Versteh ich nicht. was an. Hä? Ich versteh des net. Ich dät gern versteh, was des macht, aber irgendwie, ich hab gemeint, des erschließt sich mir. Was Leit? Hä? Es is einfach für do, dass ich sag, ah ja, ich bau des do her. Un dann dut des Wasser ableiten vom A nach B oder was? Hä? Des check ich net. Do brauch ich wahrscheinlich des, gell? Des hab ich halt net. Des hab ich net. Macht schon keinen Sinn, dass da drei freie Betten han, aber vier han obdachlos. Macht schon e bissel wenig Sinn. Aber gut. Okay. Versteh des immer noch net so ganz. Wo hat des Wasser überhaupt her? Des is mei Frage. Wo holt er denn des Wasser? Wenn ich des ableit. Was für Wasser leitet der denn da ab? Von wo? Des dät ich gern versteh. Ich versteh des einfach. Des macht mir einfach, des erörtert sich mir überhaupt net grad. Was jetzt da der Sinn dahinter is. Leitet des Wasser von mir ab? Leitet des Wasser, keine Ahnung. Von was leitet des Wasser ab? Check des net. Ich mein, des kann ich da wieder hernehme. Aber anscheinend ja net. Anscheinend geht des ja net. Gefühlt haben mir nie Holz verbraucht da. Gefühlt is da immer so viel da, dass man es immer schafft, aber es is nie, dass irgendwie was, da is schon wieder einer, der wo, meine Fresse. Die ganze Zeit is es so. Du tust an umme, dann brauchst du wieder da. Dann tust du wieder an da umme, dann brauchst du wieder da. Also. Jetzt werden wir mal kurz so e bissel da hielaufe lassen. Ich möcht natürlich net unendlich lang da hielaufe lassen, weil ich möcht ja mal was bauen wieder oder so, oder muss was schauen oder muss irgendwas bauen oder irgendwie, irgendwo, irgendwas. Ja. Jetzt muss ich bloß, ich möcht bloß jetzt wissen, was macht jetzt dieses Wasserding? Was macht jetzt des da? Wo hast du des Wasser überhaupt her? Hä? Is des Wasser von mir? Ich versteh des net. Hä? Hä? Was für Wasser leitet des da ab? Der tragt des einfach von da rein, ja klar, Alter. Klar tragen mir einfach Wasser von unserm Ding. Oh, lol, Alter. Aber actually hat des trotzdem funktionieren. Da kann man irgendwann des ändern. Okay. Okay, okay, es funktioniert trotzdem. Also, is net so ungefähr, wie ich's mir vorstell, aber es funktioniert. Das heißt, mir können da Wasser einfüllen. Aber des können mir dann aa da machen. Vorerst mal. Da sagt's, ah ja, da macht des so. Wege waren da. Dann dun ma da Treppen her. Da muss einer dran arbeiten. Und dann kommt da dieses Wasserdings da her. Okay. Dann wird des da alles mal sehr niedrig mache. Wenn ma da noch eine her, vorerst. Der kriegt Max Prio. Oh, jetzt hat sie's wieder nicht da. So, der kriegt jetzt maximale Prio. Also Wasser ableiten kenne ma ja trotzdem. Weil dann kenne ma sagen, mir kenne die ganze Zeit Wasser, Wasser, Wasser schöpfen. Aber mir kenne es ja irgendwie speichern in Riesenmengen. Sag ich jetzt mal. Das is ja eine riesige Menge. Und dann, wenn ma sagen so, ah ja, da gehört des und des her, da gehört jetzt ein bissel was abgelassen, dann kenne ma ptsch mache. Dann lasst ma einfach ab, dass da wieder voll is. Ne? Eigentlich gar nicht so blöd, gell? Fällt mir grad auf. Wenn ma sagt, mir bauen ma da anstatt dem eine Schleuse her. Das is, ich frag mich eigentlich schon die ganze Zeit, is eigentlich wurscht, wie die herbau? Schon, gell? So. Des kriegt jetzt maximale Prio. Dann wird da nämlich Wasser eingeleitet. Dann haben wir da übelst das Riesending da. Was hat er da für ein Problem? Verhungert? Hä? Kannst mir nicht verzählen, dass du Hunger hättest, Alter. So viel Hunger, wie wir haben. Aha, da schau her, jetzt seh ich das. Man kriegt pro Wohlbefinden-Ding mehr Zeig. Aha. Das hab ich gar nicht gewusst. Aha, aha, aha. Das is ja interessant. Mehr Planken da. Mehr Planken herum, ja. Wenn wir das immer auffüllen. Ja, geil. Ich weiß doch, ja, ja, schau mal. Immer genug Leit, das is jetzt nicht das Problem. So, bloß wieder umschicke. So. Mit dem wir jetzt da Wasser umleiten, möcht ich mir das unbedingt anschauen. Ich möcht das jetzt sehen, was da jetzt mäßig passiert. Ob das jetzt das da wirklich dann erhält oder ob das dann einfach versickert, weil das so große Fläche is. Das kann ja sein. Ah, jetzt hat's grad gespeichert, deswegen. Lol. Dann können die da fertig bauen. Solang wir da auffüllen, mehr oder weniger. Lol, Alter. Bei denen is sowieso die ganze Zeit voll. Die haben wir nur drei ummigrieren. Eins, zwei, drei. Da braucht man unbedingt noch Häuser, fällt mir grad auf. Wohnen. Ey, man kann da einfach nochmal drauf bauen, gell? Oh, man kann da einfach aufbauen, fällt mir grad auf. Widder gespiegelt. Also es versickert net einfach so mol schnell. Steht dann scho e bissel. Ernsthaft? Jetzt kummt in 3 Tag scho widder Dürre. Noch e paar Tag. Kummt scho her. Das Problem is, man weiß net, wie lang das Ganze andauert. Das is das Hauptproblem. Do hammer do priorisieren, dass mer do e bissel mol Gas geben kennen. Leider müssen mer das jetzt do mache, weil mir brauchen das. Ich fall grad auf, das schafft mer niemals, Alter. Auf 3 Tag. Dass das do voll wird. Kannst ja vollkommen vergesse. Macht mer auf alle Fälle am Schluss dazu, dass das bis oben hin voll is. Ja, kennen mer ja gar net. Stimmt, do war ja was. Also auf 3 Tag is scho unwahrscheinlich, dass mer das schaffen. Is jetzt scho e bissel blöd jetzt. Die Idee is net schlecht, was ich hab do. Das wer mer halt nie und nimmer schaffe. Do kann mer. Ah, die kennen einfach zu wenig tragen dafür. Das is halt das. Also er braucht 1 Stund für drei Dinger. Drei Tropfen. Und dann drin 15. Ernsthaft. Jetzt is zu Idioten manchmal. Ah, okay, dann macht mer das e bissel anders. Dass das in Zukunft e bissel schneller geht. Hammer ja genug Leit. Ja. Ich denk, mir schafft mer das schneller, aber anscheinend ja net. Mir san anscheinend e bissel Idioten. Müssen mer alles doppelt und dreifach mache. Okay. Awwer rein theoretisch dat's funktionieren. Des war jetzt net des Problem. Muss ma bloß do pausieren, weil sonst geht uns noch des Wasser widder aus. Genau. Awwer des losse ma jetzt mol stehe, weil es kann sei, dass des jo gar net ablaaft. 8 Tag schun widder. Ach Gott, Alter. Un do hab ich widder kaa Ding baut. Kaa neier. Die kennen doch gar net verhungern do. Mir haben 300. 1076, Alter. Muss sagen, des mit de Karotten do laaft richtig nice. Daher laaft des aa gut. Okay, jetzt muss ich sagen, jetzt haben ma eigentlich schun bei einer Dreiviertelstund. Wie's do weitergeht, ob ma des jetzt widder überleben, wahrscheinlich jo schun. Un wie ma des do vollkriegen un wie lang vor allem des dauert, sehn ma beim nächsten Mal am Donnerstag. Eventuell mach ich jetzt emol nur Sonderfolge, weil es macht, also muss ich ehrlich sagen, es macht halt einfach so Lust, des zum Spielen. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo do, lasst ein Like do. Mir sehn uns übermorgen bei der nächsten Folge. Also, habe die Ehre.